Kinumpirmaran ti Provincial Director of Police Colonel Frederick Ubar na naputulan dato'y gasoline allowance ng ipapay ti Lawag City Government iti Lawag City PNP. Iti ko dyan ng press conference kung natin Provincial Director na putol dato'y gas subsidy ng ipapay iti Lawag Kalpasan dato'y napasamak tata nga panakaikat dagiti close insecurity ni Mayor Michael Kion. Iti agdama kung natin Provincial Director iti PPO iti mga magtipalang iti gas allowance dahil kaming iti pulisya para palang iti tuloy-tuloy nga inda pa nag-mobilize kada iti dumapay ng activities iti Lawag City PNP. Mismo met nga kinonfirmaran iti kalman ni Mayor Michael Kion dato'y panangisardengan iti gas allowance ti PNP ngem aumpay iti statement na panggap iti reto yang banag. Malagit nga kadaili ada iti papaay nga gas allowance iti kwerpo ti pulisya para palang iti tulong damit iti bukod nga lugar nga makikita iti present order iti may isang LGU. Iti agdama kitultulata iti panagserbi iti kwerpo ti pulisya at Lawag City para palang kanati panipaay iti seguridad dagiti kandidato nga manariman palang iti campaign sorties na itagdo mga barangay iti inter probinsya ti Ilocos Norte particular iti syudad ti Lawag. Malagit nga iti kalman in baga ti PPO nga possible nga pitong areas iti Ilocos Norte iti mabantayan iti election nga palang kanatoy exciting nga panagkampanyan dagiti kandidato masirito iti Lawag City iti Batak, Badok, Paway, Solsona, Pasukin, and Pagudpod, Ilocos Norte. So nga, Idol Bernard, siya palat mangted ki allowance iti PNP na pagurang. Is this the reason why kadate napasamak ti kwa, date insidente date kalabes saan met, Idol Dance? Awang pa iti official statement iti city government sa illegal man damagi ko makit is it true baka ti pandagan mo ti city government because of the law isumo gayam ti kayatyo nga saanen nga igem ti executive officer edi iyawat nanto beten kini Comelec ti mangted ti gasolina kadagiti police officer. Diba? Or, so nga awan ti gasolina da, Idol Den, stop no saan nga kanayon, nga sumurot-surot nga dayan takimot daw, no ipos da, dagitoy nga po pulis. No ti pagbasaran tayo Idol Bert wala ti timeline dati pasama ket possible nga iti pakinaigan na epekto na ko nam ko namit reaction met di duma met gamin kam kay kasjebet iti parang treatment iti panang describe da Idol Bernard nga maumpay iti official statement iti amat syudad pangipalang kanatoy nga panakaputol iti gas subsidy iti city government iti Lawag City Police Station. Apa ngamin nga maikanti ako lokal na gobyerno because they're part of the DILG. Tama ba ako doon, Idol Dennis? When ken kas tulong iti LGU at iti PNP. Again, kasi iti practice, Idol Bernard, yung tunggal LGU at iti papay na nga gas allowance iti PNP station, Idol Bernard. Okay. When they have their own naman, 'di ba, budget for it. Ngayon because they are under the supervision of the city government, most especially iti executive department ba 'yon? Yun yung nasa law, 'di ba? Haan ba mang create detoy iti kiosk kawino pagbaitan iti PNP? Awan ba iti crisis na ti PNP and the executive officer of Lawag? Amuan tayo ito tagbaling epekto na diba? Sa marik na Idol Bernard katingin PNP ket member of Peace and Order Council di city government sa Gapuna nga di papayno ko nga tulong iti LGU kanay PNP station Idol Bernard. So nga amuan tayo ito yung development na gapo taget na rugyanen at the part 2 the part 3 nan so nga yan tuloy nekanda day may satan at may isang puntos tatan nga nagbaling apekto na kalpasan dato'y heated argument
when tay dialogue iti nagbetan iti chief of police ken ni Tamat Syudad pas sa week Idol Bernardo. Okay. Okay, damang pa lang may mismo iti PNP Idol Dennis Gabriel Alipio Tatak Aramen.